Les déchets sont toujours valorisables, sauf les déchets effectivement de type ultime où là, beaucoup de cabinets scientifiques cherchent, y compris le CNRS en France. En ce qui concerne les déchets pneumatiques et caoutchouteux, bon, les solutions existent à l'étranger. La solution que nous proposons vient bien évidemment de l'étranger. En France, un certain nombre d'acteurs du secteur interviennent aussi avec des solutions qui sont plus ou moins avancées sur un plan de technologie, plus ou moins performantes en termes de valorisation, mais ce n'est pas quelque chose de novateur. Donc aujourd'hui, on peut effectivement apporter une solution à tout ce qui concerne les produits pneumatiques et autres.